Пӳрт тӑрри те, ӑшӑ паракан пӑрӑхсем те шӑтнӑ, стенасем кӑвакараҫҫӗ, ҫурӑлса каяҫҫӗ. Управляющи компани вара ҫак йӗркесӗрлӗхе курмӑш пулать. Ҫыннӑн кун пек чухне мӗн тумалла, ӑҫта каймалла? Хамӑр правасене мӗнле хӳтӗлемелле? Кун пирки Оксана Александрова сюжетӗнче. 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулсан та ҫынсенчен нумайӑшӗ хӑйӗн прависене пӗлмест. Ҫавӑнпа та чылай чухне шар курать, хӑй тӗрӗс пулнине ҫирӗплетсе параймасть. Халӑха пурнӑҫри йывӑрлӑхсенче пулӑшас тӗллевпе кӑҫалтан Шупашкарта ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен общество организацийӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӑл кирлӗ сӗнӳсем парса управляющи компанисемпе юридици енчен тӗрӗс хутшӑнма вӗрентет. Ҫурӑксем юхаҫ пулсан, стенасем кӑвакараҫ шыв юхнипе. Вот ҫав вӗсене оценка парса ҫынсене обращаться тума пулӑшатпӑр, ҫырусем ҫырса управляющи компанисене жалобӑсем, исковой заявленипе суда. Хамӑрӑн оценка ирттеретпӗр ҫак суда обращаться тумашкӑн. Шупашкар хулинчи Максим Горький проспектӗнчи 33-мӗш ҫуртри пӗрремӗш хутра банк тума тытӑннӑ. Виҫӗ уйӑх хушши юсав ӗҫӗсем пынӑран офиспа кӳршӗллӗ хваттерти стенасем ҫурӑлса кайнӑ, подъездри картлашкасем тӗпренме пуҫланӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансен прависене хӳтӗлес тата банка аренда панӑ предпринимателе ӑс кӗртес тӗллевпе Маргарита Комарова ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсемпе пулӑшакан общество организацине килнӗ. Ултӑ уйӑх уже суд пырать. Эпир ҫак компанине килтӗмӗр за помощью. Сире паянхи куна мӗн туса пулӑшрӗ-ха? Ну, эпир халь договорились, получается, чтобы экспертсам описали, хӑш квартирсем пострадали ӗнтӗ ҫав ӗҫсем вӑхӑтӗнче. И чтоб кайран судра кӑштах перевод пулӑшчӑр халӑха. Бабушкӑсемпе, ветерансемпе, чтоб уже ултӑ уйӑх ҫапӑҫатпӑр тейӗпӗр ӗнтӗ судра. Ӗҫ кунса пӗтмест пока. Обществӑлла организациех Шупашкар хула администрацийӗ те кулленхи ӗҫре хавхалантарма тӑрӑшать. Пӗрле тӗрӗслевсене тухать, ҫурт-йӗрти ҫитменлӗхсене хак парать. Пирӗн те хамӑр правасене пӗлесчӗ, ыттисене вӗсене пӑсма парас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.